Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon, da·alni gitalgipa video-na, da·alde chingade pilpilio ane. Pilpilio gadoeming, bajal re·angenga, bajal. Da·o somoi baita ong·jokming, waljok. Maiba, ia Kamari Tikrikillao fishing competition ong·gipao milsi go·pana nimnachaba milsi ra·na re·angenga da·alde. Milsi ra·na re·angenga ia sakgni chinga. Jeti salming. Milsi ra·na re·angengane. Na·simang ra·akoba nikna gita man·gen. Na·song joljol niangaibo da·oha chinga. Rama tongsao pilpili ning·ao gadoemingna re·angenga. De, niangaibo na·simang. Ian da·ode chinga milsi palgipa maiba bajarona sokjok, iao bang·a machine-rang nibo. Ga·su ga·su dake stick-rangkon palong machine. Milsi stick, ian machine. Ra·na niongjok chinga da·ode. Niangaibo na·simang joljol. Ra·nagiparangde ra·aibo, bajalon bang·a, bajal. Bang·pet. Chingan ra·na am·ongjok. Ia pala bang·a. Ia ge·sakon nionga. Ra·gen ikon. Dam dake. Ian da·ode chinga ra·manahajok, ia. Dake mine bikopo chipe on·eta. Ia ga·pongde ra·bajok. Ia. Ra·manjok. Da·ode chinga sokbajok, gari ba tayong ba chinga. Sakgni ong·jok. Auto ha da·ode ong·jok. Ga·sude pilpili re·angaming, da·ode auto. Kamari bajar sokjoko, niktaina man·a gita. De, mitela. Bajok songtang noktangni bajarona. Iming, da·ode chinga je bostuko ra·na re·anga ikode man·bajok. Dem na·simang nisugiparangoni saobangko fishing competition-o grongna sikode, 365 ticket number-ko sandiangemingna grongna gita man·gen. Ne, ian aganetonga. Ticket number-de 365. Iarang bostu. Ia packet ka·a. Packet ka·a ikode chinga kulide mesoketjanajok. Maiko mesokgenmo, machine-kode gimikkon ma·sia na·songba. Iakon ra·aibajok. Damko ma·sina sikgiparangde comment-o sing·emingna aganetna man·aigen, comment-o sing·atgipana aganataigen damkode. Bajaltango cha ringeming noktangtangchi re·anggenok. Mikka bang·e wani gimin chinga singra doana. 8 foot nikja. Iming cha pani ringeming noktangtangcha re·angnajok, na·simangni chakchike nisuanina sakantikon mitelbejok. Hai, sakantinan bye bye.